Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about the following mini vehicles here. So now let's check with me from this one first. Bạn nên ở cái này là dân thử ca check lan, tham ca ở miền lan này khác. นี่คือជាប្រភេទគេហៅថាឡានអាឡូបាទឡានអាឡូកាន់ដីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទឡានអាឡូកាន់ដីបាទឡានអាឡូបង្ហាប់ដីនេះបងប្អូន very nice. Okay, next one. How about this one? I don't know his name. If you know, please write down below. Red police car បាទឡាន police ពណ៌ក្រហម Green racing car បាទឡានប៉ណាំងពណ៌ខៀវ ប្រភេទឡានជោគដីបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះប្រភេទឡានជោគដី Red super motorbike ម៉ូតូធំពណ៌ក្រហម Iron Man Red Iron Man Mini excavator everyone បាទឡាន X ខ្នាតតូច Racing car number 9 Police car Mini police car Mini airplane បាទយន្តហោះខ្នាតតូច អ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការបាទ check another truck បាទយើងធ្វើការ check មើលបាទឡាន ធំមួយទៀតថាតើមានឡានតូចៗអីខ្លះបាទ Hero Shield Hero បាទ Hero តែកាន់ខែល I don't know his name. If you know, please write down. Supercar white color Another supercar very nice អ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការបាទ check ប្រភេទម៉ូតូនេះគេហៅថាម៉ូតូធំ Super motorbike yellow color Police carបាទ Hero កាន់ខែលបាទដឹងថាឈ្មោះអីទេបាទឡានជោគដីបាទជោគដីគៀដីហ្នឹងបាទប្រភេទឡាននេះម៉ូតូធំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទនេះម៉ូតូធំបាទឡានពេទ្យ ambulance Hero កាន់ខែលមួយទៀតហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអូខេឡានប្រភេទឡានដឹកឡាននេះគឺប្រើសម្រាប់ដឹកឡានអជោគឬក៏ឡានដឹកឡានប្រភេទឡានគៀដីឡានអាឡូអីជាដើម Okay everybody, if you like this video, please let me know by comment, like and especially click the subscribe button. So now thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck.